mangga urang lajang gandeng kalugo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma nafa'al qalba. Ma nafa'a ora nono manfaat. Halaman 15. Ma nafa'a ora nono manfaat al qalba ing ati. Apa syai'un perkara suwiji mislul uzlati saumpamane uzlah yadkhulu manjing si wong biha kalawan ieu uzlah maidanu fikratin midanu fikratin ing pikiran kang kaya lapangan. Salajengna Shahifah 17. Kaifa yusyriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi. Kaifa yusyriku bohalika ya opo moncorong opo qalbun ati suwarul akwani utawi piro-piro gambar piro-piro makhluk iku muntabi'atun narima tumetep fi mir'atihi ing dalem entenge ye qalbun. Am atawa kaifa bohalika ya opo yarhalu melaku ye qalbun. Kaifa yarhalu bohalika ya opo melaku ye qalbun ilallahi maring Allah. Wa huwa hale utawi ye qalbun iku mukabbalun kang den borogod atau kang den keret. Iku mukabbalun kang den keret bisyahwatihi kalawan syahwate ye qalbun. Am atawa kaifa yatma'u bohalika ya opo ngarep-ngarep ye si qalbun. Ayat hula ing yen tamanjing ya qalbun hadratallahi ing hadrahe Allah. Wa huwa hale utawi ya qalbun iku lam yatatohar ora nono nerima suci min janabati ghaflatihi saking piro-piro junub kang kaya lali. Ing wonten min janabati ghaflatihi ing pira-pira lali kang den sarupaken kalawan junub. Am atawa kaifa yarju bohalika ya opo ngarep-ngarep ieu qalbun atau wong ayab hama ing yen tafaham iya si wong had dako ikol asrori ing piro-piro lembute piro-piro rahasia
wa huwa hale utawi iya wong lam yaiku lam yatub ora tobat ya wong min habwatihi saking dosane iya si tuh turun ya ini أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا ونفعنا بعلومه إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وخصوصا شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني شيخ عبد الله مبارك بن محمد وشيخ عمر صاحب الوفاة تاج العارفين Mamaji Syatibi, Mamaji Qurtubi, Keji Abdullah Haq Nuh itu bagus bukti pintu bagus sudah sempur. Mamaji Mahmud Rayang Syalib Baja Masuk Keji Bosar Keji Bosar Keji Bosar Baja Masuk Keji Allah Jangan Betul Maju Betul Maju Serji Betul Sanggarut. Wakhususan ila radhi Syekhina Umar Rabbina Syekh Muhammad Zain Zain Abidin Bazul Ashab. Wakhususan isabi hadzal kitab Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari wa Syekh Abdul Abbas Al-Mursi wa Syekh Abdul Hasan Asyadiri wa Uzun al-Syarif Muhyiddin Abdul Qadir Madadana bi madadihim wa a'adalihim barakatihim Aghithuna bi idhnillah Aghithuna bi a'udillah Aghithuna bi fadlillah Nas'alukumul barakah wa syafa'ah wal karamah wa salama wal ijabah wal ijazah wal istitah wal istiqamah wa taysir wal umuru qadal hawaji wa daf'il balai wa zadul bidini wa dunia wal akhirah Allahumma aftah lana bi futuhil arifin Allahumma aftah lana bi futuhil arifin اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا رب شيء لله لهم الفاتحة الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, barusan tadi kita mendapatkan ijazah yang lebih dikenal dengan istilah talqin. Kan katanya talqin itu untuk orang yang mati, ya. Kalau untuk mengajarkan orang yang hidup namanya ta'lim. Tapi kalau mengajarkan yang mati namanya talqin. Sesuai dengan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum. Ajarkanlah orang yang mati yang ada dalam diri kalian. Kalau orang yang meninggal mau takum yang mati di antara kalian. Kan kumaha ngamaknaan idopatna saudara. Ya, idopat bima'nafi berarti maut yang mati yang ada dalam diri kita.
Apa yang mati yang ada dalam diri kita? Yaitu kolbu kita. Urang teh ari awak hirup, ari hate pae. Mana buktina pae? Buktina pae eta kana ibadah gampang atau hese? Nah berarti pae. Gitu. Sehingga harus diupayakan dulu supaya hidup. Ya kawas bobogaan aki-aki lah gitu. Perjuangan hidup itu diperjuangkan dulu baru hidup. Ini juga hati kita kan seperti itu. Kalau dibiarkan ngalahek we. Itu. Lalu bagaimana supaya hidup? Maka harus diajarkan. Nah, talqin itu mahal. Karena talqin itu adalah kunci pembuka dada kita. Lalu bagaimana kita akan menggali rahasia di dalam kolbu kita apabila kita tidak membuka dulu? Rekumahanya ho isi lomari, lamun lomari nah dikunci kene. Rekumahanya ho isi nahate, ari dada nah kakunci kene. Apakah setelah talqin itu selesai pekerjaan? Tidak, masih panjang. Sekarang tinggal bagaimana caranya kita melakukan perjalanan ruh menuju nantilah pada hikmah ke-13. Bismillahirrahmanirrahim. Maka kami haturkan banyak terima kasih kepada pangarsa ajengan Beben Muhammad Dabas dari Pamijahan mau datang ke sini untuk memberi talqin kepada kita sekalian. Nyetong boro harga cek langit atulah mereka pakai bahasa Indonesia, bahasa Sunda. Jangankan harga menurut Allah talqin itu berapa mahal harganya. Ieu mah cek urang we ieu mah cek urangna ti Pamijahan ka dieu 9 jam, Pak. Kalau bukan karena perintah dari Guru Agung Pangarsa Abah, kalau bukan karena takdir Allah, kenaon kadi ngajarkeun nu karya. Tapi saya sampaikan kepada beliau bahwa ini adalah orang-orang yang sudah siap. Insanul mulabbe, manusia-manusia yang sudah siap menjalankan perintah Allah untuk melakukan perjalanan ruh. Lalu apa hasil yang kami lakukan kalau seperti ada iklannya itu, dina iklan jadi barang-barang siap, anak-anak sudah masuk mobil, persiapan baju sudah, obat-obatan sudah, rek mudik. Nggak siap kabe, kunci mobil mana? Jadi tidak melakukan perjalanannya. Tidak. Atau ayah mau kunci mobil, nantinya mau jalan balik. Ada. Nah kita alhamdulillah rute menuju Allahnya sudah tergambar dalam bukan Google Map ya, dalam peta yang diberikan oleh Al-Hikam ini. Jadi dalam Hikam ini bentuknya seperti apa? Peta. Ada yang datang ke sini pakai Google Map, ada tidak? Anu sok nyasab deuleuh jadi kasalah bintana. Aya atau geus kalibot ka pasir putar balik jadi. Masih mending itu kalau jungkir balik eta riweuh. Kata teman saya, mudah-mudahan lagi online ini Pak Kolonel Marimin sekarang Google goblok. Masa aku jungkir-jungkir gitu. Nah, gitu. Ini adalah peta, tentukan tujuannya. Kan gitu, bener. Untuk peta antarkeunlah urang ka mana we nu ngeunahkeun. Tentukan tujuannya. Tujuan kita ilahi ada maksudi, la maqsuda bihaqqin illallah. Tujuan kita adalah Allah. Lalu kita mulailah perjalanan dengan memakai Al-Hikam.
Seperti itu. Tetapi kita ingin supaya perjalanan ini tidak melulu hanya perjalanan saja. Tetapi kita ingin menikmati perjalanannya. Enjoy your trip. Menikmati perjalanan. Karena sebenarnya tujuannya tidak jauh. Fa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibud da'watad da'ani ila idza da'an. Fa idza salaka, apabila ada yang bertanya kepadamu wahai Nabi, anni, tentang aku, jawablah fa inni qarib, aku itu sangat. Oh, kumaha teh? Main atuh nahuna fa'ilun. Amsilah mubalaghah bimana? Kasroh. Aku ini sangat dekat. Tetapi perjalanan menujunya sangat jauh. Kumaha tukang nyontokeunana? Ongkoh deket tapi aku jauh engkau. Aku dekat, engkau dekat, cek Sambimbo. Lalu bagaimana caranya? Allah itu sangat dekat, tapi perjalanan menuju Allah begitu jauh. Maka yang menentukan pemenangnya itu bukan sampainya, tapi orang yang bisa menyelesaikan perjalanannya. Maka life is journey. Hidup itu adalah perjalanan. Perjalanan ini pan kitu cek manggil ge. Lain tujuan ini bukan. Justru yang asiknya itu apanya? Perjalanannya. Maka yang harus kita nikmati itu perjalanannya. Maka sebenarnya bapak-bapak datang ke sini sedang jalan-jalan, menikmati perjalanan. Ya, apalagi kami anak-anak anak buahnya Pak Haji Agus, mana Haji Agus itu gitu. Apalagi kami anak-anak off-roader ini, kalau yang tukang off-road itu tujuan, nah itu rame, nepi ka gunung, ngaliwat, manakiban, balik deh. Terus yang bikin asik itu apa? Perjalanannya. Sehingga kalau lagi off-road itu Pak, mobil tibalik nang karak bengkang itu lain Allahu Akbar, la ilaha illallah, enggak galak suri kunaon teh mang moe kardan lagi menjemur apa kardan itu balik itu. Aduh, disuk-suk, digubrak, wah. Sehingga banyak orang yang ngomong sama saya, ayah jalan alus neangan jalan goreng. Itu kalau orang yang nggak ngerti perjalanan. Mobil salus-alus juga serak-gusruk, olok-olok duit. Ya, kalau nggak ngerti perjalanan ya begitu. Tapi saya jawabnya dengan hadis, Pak. Aiku hadis sok sieuna. Al jannatu huffat bil makarih wan naru huffat bir raghaib. Surga itu dipenuhi dengan perjalanan yang susah, yang sulit. Maka para off-roader itu di surga. Oh iya. Karena jalannya sulit ya. Dah. Hei, ketong wakakana perjalanan lah ya, can beres ya. Inna mabadi kolefane asro al-haddu wal-maudu samra wafat wal wadi'u wal mulistim daduhu kemus
masa ilu alba kafa wa mandarof. Malam tadi kita menggali tentang hadnya, definisinya. Kapan itu? Liur iraha ngagari definisi teh iraha. Tarif nanti iraha. Ting tadi itu mana gitu-gitu karek 2 poe di nagara geus poho. Apakah tasawuf itu ilmu atau bukan? Bisakah kita mempelajari tasawuf? Bolehkah kita mempelajari tasawuf? Karena tasawuf itu, sedangkan kita manusia adalah makhluk yang menerima ilmu, qabilul ilmi. Kalau manusia boleh menerima ilmu, sedangkan tasawuf itu ilmu, bolehkah kita belajar tasawuf? Boleh. Nanti bukan hanya boleh tapi fardu ain, wajib hukumnya belajar tasawuf. Makanya ulama fikih mengatakan awwaluddini ma'rifatullah. Yang pertama yang harus diketahui oleh orang yang belajar agama itu mengetahui Allah. Di dalam Miftahus Sudur mengutip kalimat dari Sirrul Asrar, fa kaifa ta'buduhu law lam ta'rifhu. Terus bagaimana kamu akan beribadah kepada Allah kalau kamu tidak tahu Allahnya siapa? Bagaimana kamu mau disebut kerja, orang perusahaannya aja nggak tahu? Mang ke mana? Gawe. Gawe di mana? Di mana we? Ye, damel teh di perusahaan naon we? Amang bener damel bener. Saha bosna teuing? Aya nu ngagaji moal. Atuh moal. Ngagidig mau pacul isuk-isuk. Rek ngagawean sawah-sawah saha we? Rek melaknat naon we? Bagaimana akan ada orang yang memberi gaji? Bagaimana akan disebut ibadah? Orang yang diibadahinya juga belum dikenal. Maka wajiblah, nantilah di depan. Inti dari pelajaran tasawuf itu 3. Iya balik deh, nu penting bisi poho, pan penting tinggal setengah sadar lain. Antara ada dan tiada gitu. Tapi memang kalau orang sedang belajar tasawuf, apalagi sudah ditalkin seperti tadi, lamun aya nu keur tungkul teh eta tuh judikir kopi. Menit tungkulnya banding ku jero kopi. Karena 7 latifah tadi ingin diisi dengan asma Allah seluruhnya, dan ingin dimasukkan asma yang 7, sehingga ngagulung kalimatna bijilna jadi eta teh banding ku teu jelas wir teh. Panas dada ngagolak tapi kabijil ces. Banding ku nyaah ieu tina tapak riyadhah disedot di barokah. Ya. Eta roselah kanu eta kanu tungkul teh mang maca ilahi anta maksudijan. Inti dari pelajaran tasawuf, ilmu tasawuf itu 3, yaitu takhalli, tahalli, tajalli. Itu intinya. Kalau di Madura kadang ditambahi jadi ta'iyya. Takhalli, tajalli, takhalli, tahalli, tajalli, ta'iyya. Jadi opat. Bukan 3 aja. Di orang Madura. Di Madura itu tidak ada taman kanak-kanak, yang ada TNK, taman kanak. Baik, sekarang kita wa maudu'uhu ada ngeusi lumayan ya 1 jam sampai meh waktu istirahat. Oh istirahatnya mah tepat
Sanajan mulainya tetepan. Wa maudu'uhu. Apa sih judul besarnya? Kajian utamanya itu apa? Apa memperbaiki lisan? Apa memperbaiki pakaian? Sehingga make jas warna-warni, make udang warna-warni, pecinya 165 cm. Apa begitu? Apa tasbih segede-gede enom, make minyak sengit kuat mulading. Saya dapat melihat seluruh yang ada di sini. Nggak bisa kan? Apa yang seperti itu? Kan sekarang confused, sekarang bingung, betul? Zaman sekarang ini antara orang yang tasawuf bener sama tasawufan ini jadi bingung. Garapan utamanya apa sih? Af'alul qulubi. Garapan utamanya adalah pekerjaan hati kita. Jadi yang harus lebih diutamakan di dalam ilmu tasawuf adalah memperbaiki kolbu. Baru wal hawasi, dan seluruh tubuh anggota badan. Bukan pakaian, bukan gaya-gayaan, bukan karena zikirnya ada gerakannya, bukan karena suaranya harus kencang, bukan itu garapan utamanya. Jadi segala sesuatu yang kita lakukan itu untuk mencapai titik target memperbaiki kolbu. Untuk memperbaiki apa? Kolbu kita. Ilmu telur ingat gak tadi malam? Telur kalau dirubah dari luar hanya satu bentuk. Tapi kalau telur berubah dari dalam bisa bertelur lagi. Bener berarti penting tadi teh ngaji teh Allah. Buat ayeuna ge kitu sarua deui. Wal hawasi, baru anggota badan. Bagaimana mata dengan melihatnya, telinga dengan mendengar, hidung dengan mencium, bibir dengan mengucap, tangan dengan memegang, kaki dengan melangkah, kemaluan, perut, semua anggota badan ini diatur dari kolbunya. Perbaiki dari dalamnya. Idza saluhat sairul jasad, wa idza fasadat fasada sairul jasad. Apabila baik kolbu kita, baiklah seluruh tubuh. Contoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suara apa? Adzan. Allahu Akbar. Naon eta? Allahu Akbar, Allah. Naon eta? Itulah Indonesia. Cerik mau do keneh mang tong wakapina kunaon kita itu gancang. Tingali eta mah samroh. Nah, iya. Dikande di urang mah aneh. Lamun Allahu Akbar nanti dilagukeun ada. Lamun ditarikeun takbir. Tapi lamun dilagukeun bari make dulang takbiran. Hebat. Jadi kadang menentukannya dengan nada. Sok ngadoa di urang mah. Da kumaha nada? Allahumma hdina fi man hadait, amin. Wa afina fi man afait, amin. Wa tawallana fi man tawallait, amin. Barik nabi wa kina birahmatika syarra ma qadait, amin. Di urang makin tuh ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Jadi gitu waladdallin, amin. Waladdallin, amin. Hebat tuh Indonesia. Itu hanya ada di Indonesia. Gelo di orang.
Sebenarnya unik negara kita tuh Pak. Tong sok nyebut goreng, unik gitu. Jadi kalau ada punya teman wajahnya jelek, jangan sebut jelek, nanti disakit hati. Bilang, wajahmu unik. Kayaknya memang kamu makhluk yang dilindungi. Berarti langka wajahnya. Baik. Wal hawasi. Bagaimana memperbaiki tubuh kita karena memperbaiki hati? Kadang suara ada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nonton? Azan di mana? Di masjid. Terdengar? Kedengeran enggak? Oleh apa? Telinga. Telinga tahu enggak bahwa itu adzan? Enggak. Tenyahun. Loh, kenapa enggak tahu? Karena enggak ada otaknya. Lah itu yang suka ngeces itu bukan otak, dongeng. Nah cek mana mau berenjelitnya yang otakan gitu. Tenyahun, telinga tuh tidak tahu bahwa itu adalah azan. Lalu telinga ngambil kunci motor berangkat. Lapor ke Pak Otak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Saya siap, saya telinga Pak. Masuk. Izin Pak, saya melapor Pak. Ada apa telinga? Di TKP saya mendengar suara Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu apa Pak? Dasar telinga nggak ada otaknya. Itu namanya adzan goblok. Siap Pak, saya tidak tahu Pak. Siap salah. Kalau adzan itu mesti apa Pak? Ya, sholat. Kita sholat Pak. Saya hanya menganalisis. Yang menentukan adalah kolbu. Saya lapor dulu kepada kolbu. Lalu jalan. Beda kalau otak itu, kalau di NU itu ketua tanfid. Kalau kolbu itu Rais Surya. Cara ngomongnya beda. Ngetok pantatnya beda. Assalamualaikum. Jawab. Salam. Raket. Nganu mbah. Nggih, napa lek? Nganu. Anu bah, tadi anak buah telinga di TKP mendengar suara yang mohon maaf sekali saya identifikasi itu sebagai azan. Ya. Terus kalau azan sesuai yang diajarkan oleh orang tua dulu, azan itu harus sholat. Jadi bagaimana ini Pak? Sholat apa jangan? Cek otak teh karena naon. Kalau hati kitanya gelap, tidak ada cahaya, jangan sare we. Langsung otomatis kalau perintah dari Rais Surya otomatis panon jadi tunu, awak jadi nyeri, bantal butut jadi genahen, pamajikan goreng jadi gelis. Langsung otak pinter nitah pamajikan. Mama, udang ke pamajikan teh. Ngurus kawin dia. Nuncan kade jemput mamah di Kabaturan. Lu anak-anak sekarang itu memang aneh Pak. Anak SMP di WA-nya itu sudah Umi Abi loh. Umi sudah makan. Belum Abi. Loh, kalau SMP saja Umi Abi, berarti SMA-nya sudah janda duda itu. Aduh, tapi memang sekarang ibu-ibu itulah yang seneng nyari janda. Ada janda bolong, janda naon gini. Tika diimat nggak jajar janda-janda hongkol, dia ngapa-apa nih. Saat janda aslinya datang ngamuk nih setengah mati. Aneh. Cek hati gitu. Mama. Karena otak kita cerdas, kitanya nggak mau, tapi nyuruh orang. Iya, isuk iya, awalnya kudu tangi mas, tapi panon berem. Matanya merem. Udah, bangun. Kata istrinya juga sama, hatinya gelap. Bapak, lalaki, kudu hudang tiheula. Kumaha jadi imam tadi imam teh. Tapi bareng kene teh sarua.
Heeh mama heula awewe kudu tanginan bapa heula, mama heula, bapa heula, mama heula. Tungtungna pajalit ping-ping. Tungtungna asoy-asoyan. Ger di 2 atuh kaburangan. Mangkilang keur kena numpak imsak. Kumaha kan geus kieu? Di rambutnya dedetkeun subuh. Anu geus boga pamajikan mah seuri itu. Soalnya balik pasaran teh beda. Liwat pasaran mah beda bangsa. Nyangsrengna teh. Nanti lamun aja mun salakina getol pasaran, budakna teh degler kos abdi. Sabab gawe lagi nyaon. Haji. Orok lagi gajlang. Mana lagi. Kayak gitu mah di imah wae pan bosen. Belenggeng. Pulae. Ijil teh orokna teh nyorosot, golosor gitu. Itu kan semang jalur gitu pegang. Baik. Jadi sebenarnya telinga kita mendengar suara azan, mendengar. Otak kita tahu kalau azan itu sholat, tahu? Sholat. Tahu kalau sholat itu mana lebih baik, di rumah apa di masjid? Kebanyakan? Di rumah. Ayo. Sholat itu baiknya sendiri atau berjamaah? Kebanyakan? Sendiri. Tahu nggak mereka kalau berjamaah itu pahalanya tinggi? Tahu. Berjamaah nggak? Tidak. Saur pangersa ulama nu kitu teh loba kanyahongan kurang kadaek. Hei loba kanyahongan kurang kadaek. Hei loba kanyahongan kurang kadaek. Tah dina hikam ini kita rubah pengetahuan jadi pengamalan. Tadi mana yang menentukan pengamalan, otak atau hati? Hati. Maka perbaikilah af'alul qulub. Bisa dipahami tidak? Jadi kenapa hati yang harus diperbaiki? Karena seperti itu. Kelak kedeng. 1, 2 jengkal. Dari otak ke hati itu cuma 2. Tapi untuk melatihnya itu Masya Allah. Banyak orang yang mondok puluh-puluh tahun tapi gitu. Bahkan didalili, kedul didalilan. Jangan kunaon sarewelin ka masjid, naumul alim khairum min ibadatil jahil. Tidurnya orang berilmu itu lebih hebat daripada ibadahnya orang bodoh. Kamu masih bodoh, salat aja sana. Saya sudah jadi kiai kok tidur, molor deh we. Jangan tengimaman, nungimaman mah jangan lemet. Nah gitu, nu gede menita, iman kusia. Nah, jangan gede. Padahal eta mengadalilan kedul. Jadi hebatnya, dahsyatnya pengaruh hati itu. Sehingga ilmu untuk memperbaikinya khusus disebut ilmu tasawuf. Karena pengaruh hati itu dahsyat. Contoh, ada anak main bola, tahu main bola kan? Bener ya, sabar menit. 90 menit, setengah main sabar menit. 45 menit. Kenapa jadi 45 menit? Karena dihitung. Dihitung pemain berapa orang? 11. Laki-laki perempuan?
11. Pemain 11 orang. Ada musuhnya tidak? Berapa orang musuhnya? 11. 11 tambah 11 22. Yang main laki-laki atau perempuan? Ada bijinya atau tidak? Bijinya sama biji? 2. 22 kali 2 44. Biji bola sama hiji? Hiji jumlah. Tuh. Makanya setengah main bola itu 45 menit dihitung dari yang bundar-bundar. Mimiti ngitung hulu duluhur, kadua ngitung siki nu handap, tambahannya siki bola sebagai pelengkap. Nah, saya kayaknya FIFA juga tidak tahu itu hitungan seperti itu. Main bola nanti can pernah menang bola. Kamu sebagai apa? Saya gelandang Pak, spesial nyerang. Kamu saya sebagai spesial penjaga. Saya spesial penjaga gawang. Kamu saya sebagai spesial ngamuk ke kiper ujung gelut. Ngamuk ke wasit. Main bola bebeakan. Tika rajin awak. Badannya rusak, dengkulnya rusak, bincurang raraje. Datanglah ke rumahnya. Terus kata orang tuanya, "Nak, tolong beliin sabun di warung." Aduh, cangkeng nyeri, suku nyeri, boro-boro ke warung Pak, cai gesi, mending pang mencetan gen malah, goblok masih kau yang tidak ke warung kalau kita mencetan kain. Kata ibunya, "Nah, tolong beliin garam sama benerin air, mama mau nyuci piring, mau masak." Aduh, mah. Tong borokeun aku cai gede, kau usap oge peurih. Lalu tiba-tiba pacarnya nge-WA, "Toleng tingklung," si Omi berarti itu. Apaan beda? Aya somai, aya heuai wae gitu. Nah, Huawei. Toleng tingklung. "Sayang, aku kangen." Langsung dijawab, "Sama sayang. Janjian yuk di kota." Nggak gini. Ayo, yang jadi persoalan itu fisiknya atau hatinya? Maka maudhu atau judul besar di dalam kajian ilmu tasawuf adalah af'alul qulubi, sehingga berdampak wal hawasi, dan anggota badan jadi terbawa baik. Min haitsu tazkiyati, dari cara membersihkannya. Tazkiyah itu membersihkan dari kotoran. Tadi sudah disampaikan Ajeng Beben. Pertama-tama kita membersihkan dari dosa, dari kotoran-kotoran, atau di bawah disebutnya takhalli. Setelah itu watasfiyati, dan memurnikannya dengan menumbuhkan sifat-sifat yang baik dan melakukan perjalanan menuju Allah. Jadi tujuan utama belajar tasawuf bukan gaya-gayaan, apalagi sampai jadi broker karomah. Nyawa broker karomah tuh. Datang jelema Quran, "Insyaallah kamu berkah. Insyaallah berkah." Betul tuh berkah. Wah, ayo anu gitu jadi broker karomah. Pokoknya mah datang ke maehna dibawa didoakeun mulia. Insyaallah kamu bisa bisnis jadi lancar. Kalau ini naktu kamu nama siapa? 12 kambing. Eta mah hayang surudut ke mana mah? Bukan untuk itu hadirin ya. Dari pulang dari sini nggak usah gaya-gayaan kayak begitu, nggak usah ngadok-ngadok di udengan. Make naon di udengan teringan pan aya anu ngilu umroh tiheula. Waktu zaman Pangesawa ningali orang Suriah dan orang Syria, orang Damaskus make udeng teh barodas geraraga. Tara rasaan mah teh jadi kitu burunon. Langsung di udeng dibakotak ku manehna sorangan. Orang lain make jubah ieu mah gamis dikeureut digunting ka luhur. Terus membawa tongkat, langsung ngawangkong nanti jadi aneh. Apa begitu? Itu mah action. Itu mah kalau ngomong action,
apapun actionnya, yang inti kan maknanya. Mau mengatakan dengan bahasa I love you, I love you, liebe, wo aini, kulo tresno karo kowe, abdi bogoh ka anjeun, intinya kan cinta. Iya, mau pacar kamu ngomong pakai bahasa lain, hati papap, hap, kap, kap, kekeh, we, ai bogoh mah jadi. Jadi nggak terlalu banyak action nggak. Nah, terus atau wah, beres di dia teh mau atas we hari pun jelema teh ngomong tuh, udah urang mah geus torekat, muter. Sumuhun kumaha. Oh, sensasi. Enggak perlu gitu-gituan. Atau harupun jelema leunguna teh kieu. Mohon maaf. Teu kudu lah. Dikir mana hati atuh tak kokon beri paklek pro kitu ih. Ngaganengkeun batur. Ya dan halus mah keur kigituan teh tah eta alung kan anak kucing. Pan dibeberita lagu nanti kok anak kucing tadi gegelan. Bisa nggak sih kita belajar jadi biasa? Bisa tidak? Biasa-biasa, weh. Dan dunia mah biasa, betul? Nu beunghar di dunia biasa? Biasa. Datang mobil Lamborghini, wong, wih. Berarti itu jelema udik. Kayak anu mehika mah besi anjir begitu. Bener teh? Sarua jeung rodaan budak. Udah aneh-aneh teh. Nu aneh mah kumaha? Nu aneh mah bisa istiqomah berjamaah salat fardu awal waktu berjamaah di masjid. Tah eta hebat. Nu kitu digaya-gaya. Tingali awawena gelis sote pedah can dipika boga. Geus bade pika boga hayang nu sejen. Dunia min haitsu tazkiyah wa tasfiyah. Bisa dipahami tidak? Jadi tujuan belajar dikir pengen gaya-gayaan bukan? Hayang ngapung. Oh, naon wali teh mah teu ngapung, emang hap-hap. Wali teh kan kudu hiber. Atuh geus manuk mana sebut wali. Manuk nu bisa hiber wae neangan nyatuna di darat. Bener gak? Nah tuh hebat-hebat teh kudu ngapung. Naon sih hebat ngapung? Bisa ngaleungit. Kamari gimana ngaleungit teu ngaji di dieu nya. Ditinggal diwakilan ku kitab dari dia. Jelemana bebejana mah kacai cenah kan. Aing geus kacai teh ngagolerna beuteung rada nyeri cenah. Lah seleungit. Aduh aing ngomongna teh untung aya rekaman anu wengi. Goblok teh cenah. Ampun ih. Kuat aya nitip ilmu dina Facebook. Lain di mutolaah kalau ka di-sharekeun na Facebook teh gerek buka deui cenah. Baik. Ya, tidak. Kalau memang terbang jadi ukuran maka burunglah yang akan kalian jadikan panutan. Betul? Kalau menghilang jadi tolok ukur ukuran maka juriglah yang kalian jadikan panutan. Udeng gede, kalau udeng gede jadi panutan maka film India akan kalian jadikan panutan. Make jubah Batman oke make jubah henteu marifat. Aya naon deui? Karena tujuan belajar tasawuf adalah af'alul qulub. Terus wasamratuhu toh ieu sok rada rame. Kadang-kadang sok diuadag buahna wasamratuhu apa hasilnya? Tidak apa-apa kita kita ketahui buahna. Karena kadang-kadang kita menanam itu ingin mendapatkan buah.
Itu bagi orang yang butuh buah. Tapi bagi orang yang ingin dunia ini hijau, dia menanam hanya untuk penghijauan. Teka arti kemana? Paham tidak? Orang nanam untuk ngambil buah, berarti dia masih ada tujuan. Ada orang nanam untuk penghijauan, tujuan dia sudah bukan buah. Buahan syukur, tebuahan syukur, nu penting melak gitu. Apa hasilnya? Tahdzibul qulubi, membersihkan hati, memperkukuh hati, ngagegerehan kolbu, artinya mempercantik kolbu. Jadi orang yang belajar tasawuf hatinya jadi bersih, enak. Jelema nu bersih hati teh geunaheun mang geunah. Coba lihat, mohon maaf kalau bukan berarti saya menafikan mursyid yang lain, tetapi ini mursyid kami, ya, pengersa Abah mursyid kami. Kada Abah ge loba dia namanya tadi Kiai Haji Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin itu mursyid kami. Enak bertemu dengan beliau karena kolbunya bersih. Datang orang, Abah, abdi mah jelema gelo, Abah. Sae kasep jalmi gelo ngaku gelo matereh damang. Orang gila ngaku gila itu calon sembuh. Kalau orang gila belum merasa gila berarti masih gila. Betul tidak? Sae we. Abah abdi mah ibadahna ge belang bentong ulu atuh hebat kasep. Orai oge nu mati mah ceuning nu belang. Eta geunahnya jeung teh alus deui gimana? Abdi mah abah tara salat. Atuh urang mimitian salat di ayeuna. Tara wudu-wudu acan anu sae kasep. Sarira mah tara batal wudu. Ya kan yang suka batal itu yang wudu. Bener tak? Ainu tara wudu batal moal. Mantak salira mah tara batal. Datara naon? Geunaheun. Beda jeung ka jelema nu goreng hati, kotor hatinya, tidak belajar tasawuf. Manehna dagang cilok. Tahu cilok? Bakso dicolok atau aci, bakso tina aci dicolok disebut cilok. Hareupeun nu dagang mobil. Ada showroom mobil atau dealer mobil dia dagang cilok. Nu ti dealer mobil teh ningalikeun goblok eta dagang mobil nyaingan aing. Pandagang cilok maneh mah lain dagang mobil. Tapi dalantaran goreng hate. Eta ningali sing peneleng ka aing Allahu Akbar. Aya jelema model kitu ka aing. Naon kitu mah sinis dagang mah dagang eta goblok. Maka kudu sinis, bogo sia anu sinis. Nah gede mana dagang mobil jeung dagang cilok? Ningang teh nu dagang mobil kukumah leungeunna tah keur ngawuran cai tah ka aing tah keur ngawuran. Eta teh pasti ti dukun teh cai teh. Astagfirullah, aya jelema geus beunghar kitu-kitu keneh kana miskin. Bahasanya astagfirullah, Allahu Akbar. Tetapi hatinya dipenuhi dengan kekotoran. Lah kiatulah. Saya ceritanya ada mobil. Abdi mah ada nih maghrib itu. Kita ada di mananya lebih banyak ya? Karek maghrib burit mana? Salah jam ke jam Arab burit. Baik. Ayah ada mobil. Ceritanya mobil kami itu yang hardtop, gaduh hardtop, panges gaduh itu bukan mobil saya, mobil pangarsa uwa. Jadi saya itu tidak punya mobil. Jelema pang miskina di nagrog teh abdi bangsa. Sabab kabeh teh lain abdi. Saya ada mobil titipan uwa hardtop. Bodinya sudah kita prepare, diperbaiki, rekonstruksi, dibuild lagi, dibangun ulang. Dengan titik 18 kanan 17 kiri belakang 44. Oh, karena bukan orang mah jago kene kana mobil daripada kana kieu.
Oh, karet-karet diganti, body mounting, engine mounting, semua diganti. Sasis diperbaharui deui. Kabeh dirapihkeun deui, karet body, karet kaca, karet tahun ganti kabeh orsinil. Wah, merek Aisin. Wih, mesin diribuit lagi, dibangun ulang lagi. Teh mimiti tatakan hanapna, kedokna naik kalau disusunkeun kabeh. Setelah rapi dihirupannya mati, mobilnya mati. Padahal body anyar deh, anyar, bodinya baru, kaki-kaki baru, karet-karet, mesin. Apa yang membuat mobil ini mogok? Tanyakeun. Kebenaran digigir teh aya tukang tambal ban. Biasanya sok tambal ban digigir. Si poltak. Bang, kenapa mobil saya ini tidak hidup? Ini kelihatannya anginnya kurang, Bang. Tamahan angin teh belentrang. Anger paeh keneh wae. Gigireun teh tukang cat duko. Biasanya deket tukang tambal ban tukang las cat duko. Ya kunaon ieu Kang bangun nama eta pangkerna kirang dempul pangersa. Kurang dempul, ti dempulan deui tukangna. Hirup teu? Teu. Datang ka gigireunna teh tukang eta, tukang naon teh kana tukang kai teh. Kusen, tukang kusen geuning sok aya di sisi jalan. Oh, mang ieu kunaon? Eta mah kirang nyerut cep. Pira mobil diserut. Akhirnya nelpon ka Waadang, wah mobil mogok wah, ulukin sakadapa tuh pangarsa. Datang ahlina, namun kompa buka karbut, cas geusik pangarsa. Hirup. Jadi belajar ilmu tasawuf itu harus kepada ahlinya, saudara. Supaya buahnya sesuai tahzibul qalbi. Karena lamun hate urangna kotor rewok, maka dunia ini terasa suram. Barangkali hari ini ada yang sedang galau, merasa langit sudah tidak adil, bumi sudah tidak enak, angin sudah tidak meniupi dengan kasih sayang tapi penuh kebencian. Betul tidak? Sahabat melihat dengan mata yang iri, teman-teman melihat dengan mata yang benci, saudara-saudara tersenyum penuh kebencian, padahal menjadi masalah diri orang sorangan. Sawab ti baheula ge langit mah kieu keneh, betul? Sudahkah langit berubah dari Nabi Adam sampai sekarang berubah tidak? Kieu keneh saeutik baheula suguhan baheula mah herang lengkong awan-awan acan. Oh ayeuna mah loba awanan enggak sama kieu-kieu kene. Langit masih begini, bumi masih, angin gitu kene tuh. Hujan gitu kene. Lalu yang berubah itu apa? Hati kita yang berubah. Maka tahdzibul qalbi. Kita perhias, kita perindah, bersihkan kolbu kita. Itu buahnya. Yang kedua, wa ma'rifatu 'allamil ghuyubi. Wah, ini kan udah sepuka-uka rada beda ya. Dan mengetahui alam-alam gaib. Wah. Kan ada iklannya tuh. Alhamdulillah. Ada orang kesurupan. Piraku orang kesurupan alhamdulillah. Karena mencium minyak wangi saya orang itu langsung kesurupan. Itu alhamdulillah sekali. Alhamdulillah kumaha goblok. Biar aku betul kesurupan alhamdulillah sih Ustaz di mana? Nah. Jadi apa namanya ya? Ma'rifatu Allahul Ghuyub bukan begini. Iya salira maguna masih bujangan pedah can kawin. Nyanaran bujangan macan kawin. Pasti rama aki salira geus sepuhnya. Ya. Iya salira teh engkin bakal nikah insyaallah sareng istri. Eta mah lain ma'rifati alamil ghuyub nu kitu mah gaya we.
Tak iya aya makhluk lain di belah dia ya. Lain naon lain aing maksudna. Lain aing teh batur pan aya bener. Pak, kalau saya tidak dididik oleh ajengan jejen kayaknya saya sudah jadi penipu paling ulung, Pak. Benar ngomong terdidik ku hikam ku dikir mah gampang atuh nipu jelema mah. Amang ieu kumis salira eta nu mawa masalah salira. Jadi kunaon salira kurang pede dina waktu seuri sabab eta. Sok insyaallah kerok we kumisna bersih insyaallah. Nyaho goblok dikerok kumisna bersih. Ari nganyahokeun juri giliwuri setan barakayangan mah itu mah bukan ma'rifatu alamil guyub namanya. Hal yang seperti itu bukan alamil guyub, saudara. Apa alamul guyub? Kita tahu dimensi ketuhanan dari angin yang bersemilir. Sehingga saat angin menghampiri kita, terasa dingin, lalu kita katakan subhanallah, walhamdulillah, menetes air mata kita karena angin tadi itu ma'rifati alamil guyub. Sok. Nanti ini kan na TV masuk air. Ujang naon? Oh, eta. Sok. Juri ditanya di wawancara. Itu bukan ma'rifati alamil guyub. Kalau masih bisa diajak ngobrol berarti bukan alamul guyub. Benar tidak? Lain gaib atau bisa diajak ngobrol mah biasa kene urang. Cuman kasat mata lain gaib begitu mah. Ari gaib mah goba tidak ada di sini. Tidak terlihat itu goba namanya. Kalau masih bisa diajak ngobrol ngarannya kita bukan. Bisa dipahami tidak? Otak-otak kita bisa memahami itu. Coba pakai ilmu mantek, Aing ngaran gaib teh goba. Guyub teh goba. Goba itu adalah samar. Tidak terdengar, tidak terlihat. Terus ayeuna juri kasurupan diajak ngawangkong. Saya yang kitir-kitir. Kalian itu tidak baik. Tidak aku goib tuh kita diajak ngawangkong goib. Sudahkah Bapak Ibu merasa ada Allah dalam setiap tetes air yang kita lihat dan kita rasakan? Sudahkah ibu bapak merasa bahwa langit yang begitu tinggi dan begitu indah ada yang meninggikan dan yang menindahkan, sehingga yang tidak terlihat justru terasa oleh kalbu kita keindahan. Ma'rifati alamin. Contoh kecil, ma'rifati jadi sebenarnya memang lila kene ieu nya mah badena. Da lamun abdi kemarin kalau saya bisa tuker sama adik-adik, dek neng tuker langsung. Urang langsung juz kadua heuh. Pan ieu ngabahas ieu na lembok we usia. Pan mana mah juz kahiji berarti kabawa aja mabadi asal na eta. Wilujeng. Aku mah rek santai we di ditu langsung asup kana hikamna. Di dilukieun anu hese mah. Karena ini memperbaiki dulu frame berpikir kita, cara berpikir kita. Karena cara berpikir kita terlalu banyak dibohongi, terlalu banyak dikerjai, terlalu banyak dikibuli, sehingga yang masa jurik disebut gaib. Jurik mah lain gaib, makhluk kene Allah anu gaib. Domir di dalam gaib itu kalau dalam bahasa kalimat Arabnya jadi gaib atau domir. Hu teh domir, betul? Huwa teh domir. Nu katingalina lapan naon? Huwa Allahu la ilaha illa huwa. Huwa teh isim naon? Domir. Nu katingalina lapan naon? Huwa, tapi rujuna balikan lapan naon? Allah. Jadi eusina huwa teh naon? Allah. Ai itu langit aya henteu asalna? Teu aya, saha nu ngayakeunana?
Nu katingalina mah naon? Langit, eusina mah saha? Itu gaib beneran. Gaib tapi nahwunan kan ngaji isim domir hungkul. Nah, ma'rifatu alamul gaib. Adakah alam gaib dalam diri kita? Tingali, pan ieu mah abdi kan? Aya teu alam gaib dina diri kita? Aya. Adakah alam gaib di sekitar kita? Siapa yang samar dan yang maha samar? Allah mengetahui. Cara mana lah mulai dicontohkan mah cara wayang golek. Wayang? Rame wayang golek rame. Nu mawa rame sasi. Dina wayang golek. Nah, nu mawa rame saha? Cepot. Rame moal cepot lamun dalang diganti. Hah? Ningang timimiti Asep Sunandar Sunaria. Pas ningang rek biji cepotna jadi diganti ku dalang Sutarna. Jadi rame itu. Jadi sebenarnya mah rame teh naonna? Dalang. Jadi nu gaib tina wayang golek saha? Dalang. Lamun geus bisa ningali dalangna rame teh golekna. Henteu. Mantak lamun ningali wayang golek mun hayang rame ti hareup. Sabab sim kuring saya mengikuti wayang golek dari belakang ngariung udah gila tuh. Ningali dalang teh dengan udud ngopi ya bari ngawe rok ting tumpak ting bung lagu darang nama ki datang deui datang beak dongkap deui dan Gatot Kaca ige wah bapak udah deui dah. Nah kieu teu rame ti belah di menonton golek nih. Begitupun bagi orang-orang yang sudah belajar tasawuf hadirin, melihat dunia ini bukan dari dunianya, tapi melihat dunia ini dari kacamata Allahnya. Untuk terame. Makanya kebanyakan dari mereka ingin cepat kembali bersama Allah. Nah oleh sebabnya terame di dunia. Keburukannya cara itu adalah mendidinya mah tuh. Kalau di situ mau karena golek jauh teuing datang nonton golek. Kieu atulah kita nonton film. Nonton film sama teman kita yang udah pernah nonton film. Tuluy didongengkeun ku babaturan urang teh. Tegang tuh filmna. Nah makin itu tah eta ma'rifatu alamil. Aya nu geus nyaho alam gaibna jadi teu rame. Tah sakudeung digeus kitu nya itu dibunuh eta ieu teh. Tapi teu paeh anehna teh. Dinu paeh nama jadi sieuna. Jadi kieu teu rame. Apa geus didongengkeun. Nanti lamun rek nonton film mah mending kena make hands free. Nah, jadi eueuh ngajak ka bangkong. Dan saya termasuk orang yang kalau nonton film itu rada eble gitu. Jadi agak eble itu terlalu waktu ya kan. Beres kakarake seueur. Jadi khusyuk. Eta nonton film perang, film detektif bisa keneh nyaneut. Lu curang kumaha. Baik. Lanjut. Tahdzibu zauqan wa wijdan. Secara rasa bisa bertemu mengetahui alam gaib itu baik dari rasa wa wijdanan. Dan dia bertemu. Tapi bertemu dengan Allah bukan bertemu dengan zat Allah, tapi bertemu dengan sifatnya, dengan af'alnya, dengan asma'nya. Ta eta teh ma'rifatul alamin. Apalagi hasilnya? Wan najatu fil ujrati fil akhirati, mendapatkan pertolongan di akhirat. Jadi orang yang sudah belajar tasawuf dia pasti akan ditolong di akhirat ku Allah. Begini. Jadi kudu dicontohan hiji panjang eta. Didurug-dugkeun sok teu geunaheun eta. Di contohan kitu dengan sarare. Mana mah ai waktuna seuri hudang, ai waktuna ngaji di sare.
Aduh, arimat naon dia teh? Wan Najat. Gini. Ceritanya ke kampung Nagrog ada orang nyasab di Tegal Buleud. XO. Tegal Buleud lain XO. Tegal Buleud NTB Nagari Tegal Buleud. Ya, karena dia lebih dekat ke Australia daripada ke Sukabumi. NTB di Tegal Buleud. Datang nyasar. Lagi datang nyasar begitu ke Nagrog kumang Aang ya di aku mang. Punten Bapak, abi nyasap. Bados leungit alamatna. Dina dompet tingkah mana? Hancalas we tadi tas wudu teh Bapak kabaseuhan meureunna. Da kertas nama aya mong aya kertas aya mong tempat ya mong lain. Mong aya kertas nama tapi tulisanna leungit. Waduh, kudu kumaha ieu Bapak? Atos mang di dieu we ya, ka dieu. Nah, cicing nu teu ngarti we ya. We ya ka dieu mang lah geus di imah di dieu. Dahar can. Acan. Ini lapar beteung. Heuh sok atuh di dieu dahar. Sok naon saya aya dah. Biasa lagi sama cikulin. Mau akhirnya unggah ke Sukabumi di aku kusiak. Setiap datang ke Sukabumi datang ke rumah. Setiap datang ke Sukabumi nyimpang ke rumah. Setiap datang ke Sukabumi nginep di rumah. Seperti saudara. Sudah sangat kenal dekat. Tapi kan nyaho manehna teh baheula teh pernah 3 kali kawin. Nyaho budakna di ditu di dieu sangat kenal dekat. Lalu tiba-tiba si Aang ke Tegal Buleud. Saha teh? Saha? Cuma mau ngibut ngaran euy. Kunaon? Pacaduan we, sieun coplok. Da mau coplok huntu atuh, saha teh? Ya Aang ka mana? Ka Tegal Buleud. Cing kira-kira ku si Amang di aku mah. Di aku mah. Kalau selama di dunia ini kita fokuskan mengenal Allah, beribadah kepada Allah, menikmati kebersamaan bersama Allah, saat nanti di akhirat kita meninggal, di aku Allah. Wan najatu fil akhirah. Pasti disalamatkan di akhirat. Amin. Mantak aya ati ayeuna tong sok api lain. Ka Gusti Allah teh Allahu Akbar Allahu Akbar tinggal teh nyaho. Kehet engke di akhirat hayang pitulung teh ceuk Gusti teh. Teuing teh nyaho kenalan atuh. Kitu makan dari sekarang. Makanya kadang-kadang pangarsa uwa itu nyuruh taang ceuring teh ai ka malak ajroil teh hadiahan. Heeh. Al-Fatihah tu ila hadrati malak ajrail alaihi salam al-Fatihah. Naon pangarna? Tingali Nabi Ibrahim oge banding ku deukeut jeung malak Ajroil. Naon? Nyabut nyawa. Wani kain henteu balik deui. Ajroil mau mencabut nyawa Nabi Ibrahim. Assalamualaikum. Naon? Nyabut nyawa. Nyawa saha? Nyawa salira. Teu katingali aing keur riweuh. Ku sia atuh gawean ieu. Henteu moal mendakan. Balik. Balik ku geus deukeut. Coba orang mah keur ngorong bae. Aduh bari ku teu wau eta mah teh ayeuna hadiahan. Datang deui astagfirullah eta sia. Joli wae. Da dipiwarang ku Gusti. Bejakeun ka Gusti aing riweuh. Abdi cek aing geranya. Eta kuat lumpat Ajroil rek ditampiri ku Nabi Ibrahim. Mangat tinggal dina Qasasul Anbiya. Bisi teu percaya kan ieu mah pedah make gaya abdi we ngadongengkeunna henteu di ditu mah teu kitu. Henteu make bedus sagala henteu. Duh, cek malak Ajroil teh Gusti, hese si eta mah nyabut nyawana hese. Jadi sieun keneh abdi batan manehanana. Batur mah sieun ku abdi teh Gusti, ieu abdi nu sieun. Jadi borangan cek teh sieun Gusti. Setan we di baledog ku eta mah mau malaikat teh tekehan urang. Apa dina jumroh teh setan teh di baledog ku Nabi Ibrahim coba. Nu ngagoda di surga, ngagoda Nabi Adam kok di baledogan. Nah, ganggu ka aing sia aja.
Cek setan teh goblok setan menyahuan gitu. Kawan, cek Gusti kumaha tuh nyebutna? Bejakeun. Kabogoh rindu gitu. Jadi tong nyebut-nyebutnya mah entong ka si eta mah. Kabogoh rindu. Jom. Datang. Assalamualaikum. Nah, siap gajong mereka. Henteu yang mana yang cabut nyawa? Oh, lain gede. Aya naon itu aya naon? Abdi piwarang nyangakeun salam ti Gusti Allah. Saur Gusti Allah ieu kabogoh rindu pisan. Cabut nyawa aing burukeun. Cabut nyawa aing. Kabogoh aing ulah ti karindueun. Hayu burukeun cabut nyawa aing. Ah henteu wani sok sia teh dicabut bae digeueun. Duh, aya nitah bari maksa di ceuring. Jadi kalau selama di dunia kita menolong agama Allah, kita menegakkan agama Allah, kita belajar mengenali Allah, maka di akhirat Allah lah yang paling kenal kepada kita. Amin. Woi, si eta sok ngawean teh ka aing. Dia. Gitu. Ya mah tiap Allah ngawean diblokir. Kacau. Naon di mana itu? Lagi tanya wal fauza biridallahi ta'ala, dan mendapatkan kebahagiaan karena ridho Allah. Waduh, ini agak panjang cerita. Jadi gimana sebenarnya mang hikam di jelebet geus kaguar ini gitu. Mendapatkan kebahagiaan karena ridho Allah. Coba saya mau tanya. Mana yang lebih membahagiakan? Punya uang atau kehabisan uang? Punya uang. Ayo jawab sih jujur lah. Punya uang atau kehabisan uang? Punya uang. Makan mewah atau makan sederhana? Mewah. Makan mewah. Rumah megah atau saung reyot? Rumah megah. Rumah megah. Sekarang kita tanya kepada ibu-ibu kayak istri. Cari tanah neng di Pasihan Artos 100 juta. Mobil Jazz yang baru warna putih. Baju yang mewah. Emas 100 gram, berlian 50 gram. Dibawa makan di restoran paling mewah. Cuman sampai di sana neng harus duduk dengan seseorang yang katanya itu istri mudanya suami kita. Enak apa tidak? Makanan enak atau tidak? Mobil yang bagus jadi enak atau tidak? Nah, tidak semua kemegahan itu membuat bahagia. Ya, betul? Lain lagi kalau kita dengan pacar. Ingat-ingat, lain kudu bobogoh handai, kade lain. Kade ya haji ade jadi aduh kayak sebab ada genahnya aja nih. Pacaran, zaman pacaran. Naik Astuti. Astrea 73. Onyo ada anu gigi dengan kurtilu nih dioper kada hiji kitu, kada dua kitu, kada tilu kitu. Tapi yang duduk di belakangnya ya yang bebek kita. Sayang, kita nggak perlu buru-buru seperti orang naik motor ninja karena dia ingin cepat ke toilet. Jadi nu gancang teh yang modal nih teu kuat. Kita nggak perlu bermewah-mewah seperti layaknya orang naik mobil BMW padahal dia pusing dengan cicilan dan biaya perawatan. Tapi kita nikmati perjalanan klasik kita. Padahal gablekna kur eta. Cacacacacacacacan gitu, kenapa tuh asli mah? Dia nangkep ya gue. Nangkep yang aduh ana teka tangkep jenengan keheno sing panjang atuh leungeunna nangkep tiba-tiba lagi enak tiba-tiba ada lubang kudra iya amat jahat neng menirewa cowok tadi ciwit
dicubit sampai merah. Amak tuh. Amak tuh. Nyeri tuh. Nyeri kade. Kade geus teu nyeri. Amak tuh. Tuh. Dicibit sakit ditarik teh. Oh. Anjir. Mana deui liang di tehangan. Kujram deui. Apa ih? Bunga we. Ngabaso di puncak. Baso nage haleumheum. Jadi haleumheum teh panas encan tiis riwat. Bari rasa basona teh la syarqiyah wala gharbiyah. Lada henteu, asin henteu gitu. Tapi saling suap, sayang ngeunah teu. Enak gak? Enak. Jadi bahagianya itu biridullah. Kalau ini biridul pamaji kabogoh gitu. Kenapa bahagia? Karena saling meridhoi, saling mencintai, bahagia. Akhirnya orang ganti naik motor aja mitoha. Kumis nabap langsung jeung caduk tuh. Da bawa lagi memang kawin ditanya gitu. Salah meh. Samsudin. Oh. Anak saja. Anak kapten Pak. Wah, kapten? Kapten di mana? Kesebelasan goblok. Di mana cicing dia? Di asrama Pak. Astagfirullah. Asrama TNI yatim piatu anjir. Dengan naik motor jeung mitoha ngau. Kujra. Balik atuh mau motor teh. Da beda eta mah. Padahal dituak ke kepala begitu nyeri teu? Nyeri teu kana awak? Nyeri mana jeung diciwit? Tapi amak mana? Amak diciwit, amak diduakeun hulu. Teu kudu kana hulu atuh Pak. Da jalana kieu. Oh sing bener. Goblok teh. Bawa ka ku sorangan goblok kolot teh. Mak yang tah dayang aing moal balik ka imah, imah ka imah deui. Karena apa? Karena tidak ada ridho. Makanya dalam hukum juga ar-ridho sayyidul ridho itu rajanya hukum. Nah, jadi waridho kamatlubi. Mohon maaf. Neraka itu dingin apa panas? Surga itu katanya dingin apa panas? Malaikat yang di neraka kepanasan apa enggak? Malaikat yang di surga kedinginan atau tidak? Sugan gitu, ayo di surga mau pakai jaket malaikat. Da AC, full AC. Ayo di neraka mah teu make baju malaikat. Cek malak malik teh ka malak Ridwan. Wan. Naon tong lobagane ngeui ngilu ngaso saeutik. Aduh, tiis. Sia genah di dieu tiis goblok coba kalebak hareudang anjing. Coba eta cai eta cai nanti Talaga Kausar teh. Nu susu tiis kadang-kadang. Aduh dihanap pake cai nginum lagi dengan jakum, jahi wah. Citimah cai wah teu tuan aku. Tong lobagaring ka Gusti nya aing ngasola sagedeung dia. Begitu tidak? Tidak. Saya mau tanya, Rasulullah itu pernah masuk neraka atau tidak? Itu orang sampai marah kepada saya. Gara-gara saya mengatakan Kangjeng Rasul pernah masuk neraka. Dulur-dulur sadayana, Kangjeng Rasul teh pernah ke neraka. Anjing benar sih goblok. Piraku Rasul ke neraka. Bener cek urang. Digubruskeun ka neraka. Ira keur Isra Mi'raj. Emangnya Rasul ngeliat dari CCTV? Coba mana Jibril eta nu neraka ulu eta. Kayak kunaon ieu gambarna burung nya teh itu dituna haseup jadi itu jadi. Rasul itu kan neraka panaseun teu.
Lalu kenapa kita sekarang dikasih kesulitan oleh Allah kok melejit kepanasan? Dikasih kesulitan oleh Allah curi amuk-amukan. Sampai mengatakan Allah itu tidak adil. Karena kita diberi kesulitan, hidup yang susah, diberi mertua galak, pemajikan pi bangusen, budak kos anak juri, berarti bapaknya iblis dah. Ya Allah, kayak gitu ini rumah abdi. Berarti Anda masuk neraka tapi tidak dapat ridho. Karena kalau dengan pacar tadi, sok mending di imah mitoha bari aya kulawargana tapi kos istana, atau mending digubuk derita tapi urang duaan. Karena ada ridho. Makanya dalam munajat kita sebelum zikir, warido kamak. Baik, terus. Jadi dengan ridho Allah itu always be happy. Selalu bahagia. Ada yang punya masalah ada? Ada yang punya masalah ada? Ada yang punya masalahnya agak berat ada? Di pikiran ada? Di pikiran beres semua. Oke, pemikiran masalah itu guys. Bukan masalah yang dipikir. Maneh nih itu masalahnya. Hah? Siapa yang membuat masalah? Allah. Saya nyebutkan abdi nih. Allah. Kalau Allah yang membuat masalahnya, siapa yang bisa menyelesaikannya? Allah. Nah, itu lucuan mana kopral pikiran pegawai jenderal. Meni siga sok beres. Kayak gua pikir di emutan. Emutan kumal tika gunul kita mau bisa moal. Allah yang menentukan kita mendapatkan masalah itu, maka Allah jugalah yang memberikan solusi dan jalan keluar. Lain kudu di pikiranku urang deketan, Allah na deketan. Maka akan bahagia. Dan kebahagiaan bersama Allah itu abadi. Kenapa? Karena Allahnya juga abadi. Kenapa kebahagiaan dunia itu tidak abadi? Karena dunianya juga tidak abadi. Di seberang masjid, di pinggir masjid, di masjid kita, atau jangan pernah ke masjid misalnya dia. Ada rumah ada? Itu tahun 80-an rumah paling gede, paling gedong di Nagrog. Sehingga saya kalau ketemu rumah itu, gedong hebat, gagah. Ayo nama jeung masjid, gagah masjid itu. Mana yang gagahnya mana? Baheula di dieu aya lurah. Boga mobil oplet. Wih, panggagahna. Sehingga dia nyetir sendiri opletnya. Ditanya ku batur, "Kemana Pir?" "Bagoy." Aing disebut supir. Supir nanti Mang Maman gitu kan, Mang Maman. "Man, siapa nyopir? Aing digigir." Sabaraha naik ongkosna anjir. Disebut naik dewek. Diuk di tukang, "Bapak balik ka mana, Pak?" "Ai bapak mau meureun mayar ongkosna da leuwih da genut." Allahu Akbar. Aing disebut panumpang. Akhirna dia diuk dina hulu oplet, dimerekan di dada-dada nu bogana. Uyuhan teu asup angin ti kota ti ka dieu diuk ka dia. Dimerekan nu bogana. Da anger diuk mawa mobil disebut, gigir disebut, di tukang disebut. Lalu mana yang disebut paling kaya itu sekarang nggak ada. Tetapi kalau kita bersama Allah, maka kekayaan dan kebahagiaannya abadi. Amin. Mana deh? Wa nailu sa'adatil abadiyah geus kapieulaan euy. Dan mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Apa geus diomongkeun? Nah mihlaan urang euy. Wah, iya mah. Jadi kenapa mendapatkan kebahagiaan yang abadi? Karena Allah itu abadi. Kalau yang kita kejar kebahagiaan dunia, jabatan ada pensiunnya, betul? Kekayaan ada habisnya, betul? Betul, apalagi kebanggaan ada hancurnya, kehebatan ada tumpurnya.
Karo golok ora mempan, karo geni ora panas, karo jarum nangis. Orang Jawara ku bedog temempan ku ieu temempan ningang disuntik di rumah sakit mewek. Nah itu namanya Jawara Totoang. Wah iku batur serem, wah gagah haranga. Hakan ku aing. Jom pamajikan. Bapak, mohon maaf. Eueuh nu abadi eueuh. Dunia itu tidak ada yang abadi. Kullu man 'alaiha fani wa yabqa. Siapa yang abadi? Allah. Maka kalau kita mendekati Allah, maka kebahagiaannya adalah abadi. Karena sumber kenikmatan itu bukan dunia hadirin, tapi sumber kenikmatan adalah Allah. Saya mau makan di restoran mewah dengan makanan yang paling megah menurut saya. Saya mau makan steak Wagyu New Zealand 145 well done dengan bumbunya black pepper, African pepper dicampur dengan Arabian black pepper. Dibakarnya memakai kayu oak dari Jordania karena wanginya jadi beda. Harga steak nate piring teh 12,5 juta. Saking enaknya. Rek asup kadinya ti soledad. Bener dong teh gado murah. Dia mau masuk ke restorannya, ti soledad siat jengger. Do tahun tu nu belah dia potong. Jadi teungeunah teh. Tapi ningang keur lapar. Tas opru doma mawa mana ieu katana eueuh teh. Doma mawa beas mawa lauk mawa urang mencit doma nyate meuleum layur dan lain sebagainya. Teh mobil nu mawa domana teh tibalik. Datang ke tempat manakibana teh geus beres off-road ripuh teh. Nu aya teh urut dahar pagawe jeung hulu pedak. Eta jelema nu gararaga bareng hare parabut hulu pedak tuh. Eta ngeunah jadi siapa yang memberi nikmat? Bukan makanan. Paham tidak? Saya pernah mau makan kaviar, nog lauk atau kaviar di sini. Kaviar di atas menara Eiffel. Tapi pamajikan hoyuh teleponan jadi teungeunah. Bener, akhirnya saya mengatakan bahwa nikmat itu Allah yang memberikan. Nikmat itu tidur di hotel mewah jeung sare di madrasah eta ngeunah mana? Ngeunah di dieu lamun geus tunuh mah. Sare di hotel mewah bari teu biasa mah. Kamar gede, kamar mani badag. Pan cek Mang Adut mah, Kang, ngatepan di musolanya. Musola mana? Adut eta mah kamar mani kehet. Nah, geuningan Kang aya legaan, aya pergi salat eta teh kekesen goblok. Oh, gitu Kang. Aing ngising di mana tuh Kang? Eta di dinya. Era. Oi kamar mani na 8x8 mana era teh ngising teh ceungas. Tapi datang ke ruangan bari karpet tepati kebagian bantal kutas ngan beuteung seubeuh panon tunuh. Pakieu. Kerek. Jadi lamun aya nu ayeuna sare teu pati ngeunah can tunuh geus ngagoler. Jadi teu ngeunah. Dahar teh teu pati ngeunah can lapar geus naon. Nah, jadi teu ngeunah. Pamajikan abdi ge teu geulis jangan begitu. Waktu saya pergi ke Palu. Nah, saya bertanya sama orang Palu, Ki. Begitu orang sana bertanya bicaranya. Cek orang teh ke orang Palu. Ding, Pak Uding. Kenapa nggak ada orang cantik di Palu nih?
Kunaon asa eueuh nu geulis di Palu nih? Di Palu, di daerah Palu, di Jawa kumaha cumanana. Bapak baru 1 hari. Nanti kalau sudah 1 minggu kambing pun cantik. Bener, ini saminggu mah geulis dong mau gitu. Dah butuh. Itulah tengarti budak urang mah kemana. Keda ayeuna ieu kolot geus saminggu mah beda boga terus. Keda eta panon teh cuci darah. Darah putih maksudnya. Baik. Wa nailu sa'adatil mendapatkan kebahagiaan yang kenapa abadi? Karena Allah abadi. Terus lagi naon deui wa tanwiril qulubi, karena ini diambil dari kitab Tanwirul Qulub, mendapatkan penerangan hati. Punten Bang Reza, ada yang pernah ke Guha Pamijahan tidak? Ya, Guha naon ngaranna sih? Guha Hiro di mana menyebutnya? Iya kata anak saya si Baim dulu, apa ke Guha Hiro-nya lama ya sih. Ningang dibawa maka mana Guha Hiro teh Pak ini? Oh, yang di sana Guha Hiro mah di Pamijahan. Dan Guha Hiro di ditu berarti timbang batu numpuk bari kohokan itu kohokan dia. Ini mah bukan guha, ini mah tempat bersembunyi. Siapa capek-capek kok yang diganong teh kaluhur geuning. Efek teh ngadan ngomong ieu mah Guha Hiro. Guha Hiro mah eta di Saparwadi. Ceritanya bulan Ramadan yang kapan ya? 2018-an saya ke sana. Dengan 2018, 2017 dengan para letkol. Insya Allah besok ada Pak Letkol Henta yang datang dari Padang. Dengan para letkol ini manggil ini kepada Pak Letkol Heru ini. Mol, sini mol. Betahnya jenengan di sana di mana? Di Ambon. Di DG Caw Ambon maloba tuh mol. Masuk ke sana. Ari tukang patromagna teh nunutan teh kumaha? Solenot blung teu pareum. Ban jadi poek. HP mana HP? Lah kan HP ditinggal Kang semua. Aduh. Korek, lo kita puasa ngapain bawa korek ngerokok kan? Mang kumaha teh ke heula pangarsa ieu ting ka mana di patromak murang. Aduh. Dan di mana? Di sini Kang. Mau? Ya sebelah sini dari tadi. Pak Warimin, aku di sini siap izin Kang Haji. Di sini teh di mana? Mundur. Bubrok. Eta mah hayang ngariung atuh. Ieu ngodoyang ka ditu. Saya pakai ilmu kegelapan saya. Ketemu enggak mau boro-boro Kang Haji aku nyungsep cenah. Ilmu kegelapan, ilmu itu keterangan. Kalau keterangan katanya di kantor bikin suratnya. Surat keterangan kan. Geus kitu paciweus kabeh teh hurung deui. Nah, eta mah patukang-tukang kabeh teh. Di dieu geuningan. Kok tadi susah ya kita ketemu. Karena apa? Jadi kalau kita merasakan kehidupan ini sulit, tidak pangi-pangi sama poek. Yang harus diterangi bukan dunianya, tapi kolbunya. Dengan belajar tasawuf kita mendapatkan cahaya dalam hati. Amin. Wasofa'uhu dan kemurnian hati. Bihaitsu yankashifu lahu umurun jaliyah. Kenapa kau menjadi murni? Karena terbuka segala hal yang amat gagah, amat hebat. Ada istilah saya, ini mohon maaf istilahnya agak kurang baik. Dengan tasawuf, merubah yang biasa menjadi istimewa. Hal yang biasa menjadi istimewa. Punten lah, saya mau tanya, ini yang hadir di sini ngicep tuh? Berkedip? Sudah berapa kali berkedip dari lahir? Aneh nggak berkedip? Teman saya Pak tabrakan mobil. Setelah tabrakan mobilnya hancur, dia diobati habis 5,7 M di rumah sakit pusat Pertamina. Operasi plastik. Alhamdulillah bisa ngelihat.
Bisa kena ningali wajahnya masih bagus ngan hanya kal hiji ngiceupna teu bareng kanan kara kiri ieu nu hadir ngiceup teu bareng teu ngiceupna bareng aneh teu teu buktinya kita nggak pernah bersyukur karena berkedip tapi orang itu sahabat kami itu sampai hari ini dia bersyukur sujud nuhun Gusti abdi diberi ngiceup bari bareng. Karena gara-gara teu bareng ngiceup neangan senal teu kapanggih-panggih. Aku lempang lieur ngiceup teu bareng mau pantes bayawak cokorna opat. Pan ngicupna teu bareng bayawak mah. Kanan kana kiri da cokorna opat jeung moal 3 lipat. Urang mah 2 jadi lieur arek udud asup kana bibir perkara kana irung Allahu Akbar. Akhirnya berangkatlah ke Jepang 172 miliar dia keluarkan uang ngan saukur hayang ngiceup bareng punya uang 170 miliar tidak? Lebih Pak karena kita sampai hari ini ngiceup naon kene bareng kene berarti kita orang kaya bukan? Nah dengan tasawuf itu bisa merubah hal yang kita anggap biasa ngiceup menjadi hal yang istimewa ternyata. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah nuhun Gusti nuhun abdi dipaparingi tasawuf. Dan yang luar biasa jadi biasa. Merubah hal yang luar biasa menjadi mana coba luar biasa jadi biasa. Bapak-bapak yang hadir di sini, mohon maaf, ada yang pakai Toyota Alphard. Eta Alphard itu mobil biasa, mobil luar biasa. Tah ku uwa mah dipake mawaan batako. Oleh pengarsa uwa, mobil Alphard itu dipake mawaan batako. Pak, mobil 1,5 miliar piraku dia mau batako. Besi kehen. Kayak bawaan geus beres bersihan jeung bawa dibersihan deui tapi ka hese bersihanan kongkot tah mau batako ngarahkeun apel kana hate karena apa? Karena hal biasa itu Allah kuasa kita mendapatkan sekarang mobil yang harga 7 miliar bisa kunaon atuh tadi bere mobil 7 miliar mang mamim kunaon teh boga mobil 7 miliar rek diteuneun di mana ngurusna kumaha pajakna sabaraha biaya olina kumaha mentak entos we eta mobil open captain yang ngedolak eta lah leuwih geunaheun jadi Allah teh sabenerna mah geus nyesuaikeun jeung kemampuan urang cek urang jampang teh asa hayang boga Harley cara Kang Haji ripuh kayak kaki dul mah ripuh di puncak bulu ti goloba sia kahana kumaha didorong berat dulu kok ngomong cuman wah besina gede ya orang pakai muatan kayu muat tidak sudah disesuaikan yang penting ini mohon maaf ikutilah rangkaian ikuti tahu kereta nu pangheulana naon ngaranna lokomotif ke belakangnya gerbong. Di kita itu paling banyak 12 rangkaian karena stasiunnya nggak ada yang panjang. Tapi kalau bapak-bapak ke Sumatera ngelihat lokomotif apa itu gerbong penarik apa batu bara itu bisa sampai 82 sampai 90 gerbong. Oh, nyong alutaran. Kalau mau ikut kita punya gerbong nih, iya, gerbong awak kurang kehidupan orang. Kalau mau ikut nempelnya di mana? Di paling depan apa di paling belakang? Hah? Mana yang boga gerbong? Hayang milu kaitkeun di mana? Di tukang atau di hareup? Di belakang. Saat lokomotifnya sampai ke stasiun, gerbong yang paling belakang sampai apa belum? Belum. Sampai enggak? Sampai.
geus ulu maju saeutik gitu ya kan. Maju saeutik seperti itu juga kita. Ayo salik. Mungkin hari ini kita masih miskin betul. Mungkin hari ini kita masih susah betul. Tapi ikutlah ke lokomotif engke ge nepi waktuna. No geuningan pangarsa Abah mah beung harpa aya urang miskin encan kehen itu mah gerbong lokomotif urang mah gerbong pantungtungna goblok. Oh iya. Akhirnya betul hari ini ya kalau menurut ukuran Sukabumi Pak pangarsa Umi sebulan beli mobil baru 3 di awal 2018 corona tapi ke ayeuna meuli mobil geus 17 war teu hungkul kabeh pan jelema edan kasebut cepat turun nah usaha naon eta jelema sampai dipanggil oleh OJK otoritas jasa keuangan ibu ini ibu rumah tangga pondoknya juga banyak yang gratisan tapi kenapa punya mobil banyak teuing atuh kada teuing atuh emang Umi punya badan usaha naon nyukuran barudak lain masuk warung nah ada eta mah beak situ ku ngagaji jelema oge oh di dapur santri di sini itu lebih banyak yang nunggak daripada yang kontan tapi saat lokomotif itu sudah tertarik sampai stasiun nepi teu nepi paham semua aya enak nu kukulutu sirup naripu aya tenang mang sebab kalau kamu turun paling turun di sawah tekarti nih ya kan kieu contohna di Cipeuneuy Pak kalau stasiun Sintahal Bandung Padalarang Kiara Condong eta mah stasiun gede tapi kan kereta mereka Jawa teh pasti aya crossing kereta teh di Cipeuneuy naon Cipeuneuy teh Garut ya sebenarnya Garut Tasik Allah emang aya Kabupaten Malangbong pan aing nanya Garut atau Tasik Malangbong jawabna ieu kumaha aja mah ieu aing mah kieu-kieu teuing di alam dunia teh Garut atau Tasik Cipeuneuy Garut di Cipeuneuy tetapi karena stasiun kecil rangkaian kereta panjang sehingga sekali ewang ke stasiun teh jadi kalau mau jajan sekali ewang maju reg seetik saya ceritanya di gerbong paling ujung rangkaian kereta rangkaian nomor 6 turun ke sawah murag aing wah bener di stasiun pan biasa para muroki mah yang udun ngaku aja dong blok anjir sawah ditinggali teh batur teh keur arududin itu tenangnya padang kege ka dieu nepi jadi kalau kita nih aduh aing geus jadi murid teh kieu diajar tarekat teh ripuh keneh wae kieu ya bijil di sawah tapi kalau kita terus ikut nanti juga berhenti di mana di stasiun bisa paham atau tidak nah gitulah kira-kira ini mah terus mana di wana lisada tanul wasma wa yasibu jaliya wa yashhadu ahwalan ajibah dia akan menyaksikan hal-hal yang ajib bukan melihat mobil mewah bukan tapi ajib melihat kekuasaan Allah sehingga yang ada di mulutnya adalah berzikir karena fadzakir innama anta jadi tukang dikir emang terus non dia wa yu'ayinu ma umiyat anhu basiratun ghairu lalu Allah akan menolong apa yang ditutupi basiratun ghairu penglihatan mata orang lain dia akan tahu apa yang orang lain ketahui karena apa? Karena beliau orang-orang yang belajar tasawuf tidak melihat dengan mata dirinya tapi melihat dengan mata Allah sehingga segala perkara akan terlihat wa fadluhu istirahatlah wallahu alam bissawab.